Nā, kei te whakarite ngā makorea whakamutunga o te 28 mō tā rātou hui ā-tau whakamutunga hei ēnei rangi whakatā. Ko tētahi o rātou ko Hare Te Nuku Rātana o Tūhoe, te makorea kotahi o Kamupene B e toe tonu ana. I kōrero a Hinerangi Goodman ki tēnei ika ā-whiro e 91 ōna tau i tōna kāinga i Ruātoki. I ēnei rā, kei te kaha rawa atu te koroua nei ki te pātōtō i ngā kī o tana piana, me te aha, nāna anō a ia i ako i te wā o ngā pakanga ki tāwāhi. Koinei anō tētahi o ngā mea pārekareka ki a ia. Heoi anō te mea, āna kua korekau ngā hoa hai hua kōrero mō aua, kana kua noho ko koe noa iho. Mō tana haere ki Te Whanganui-ā-Tara āpōpō, hai tāna, e kore e rerekē mai ki ērā atu o ngā hīkoi kua hīkoihia e ia. Every day is the same to me. Kai kau noho he rerekē ana ake ki a pena i a haere. Koirā tonu atu. Kāore anō koe o te, te rōpū, moho tonu koe, ā, e pai te haere, pēnā ko mea kai te, kai te ara. Ana, kua, kua haere koe. Ana, ko moho anō koe, koe, e, ā, kāore mea te, karakau koe e, e, e wari atu i tēnā, atu i konā. Heoi, ko te mea tata ki tōna ngākau, arā ko ōna tini maumaharatanga ki ngā wā i mua atu o te pakanga me ngā āhuatanga i pā ki a ia me ngā iwi taketake o reira. Love side of things, koirā hoki te mea, he mate wahine te always te wahine where are they, what are they doing, how and so on te ana ko homai te āne re ngā mea o tēnā wāhi, o tēnā wāhi, what to do. Te mea nui kē kei te pai te tiaki a te whānau o tēnei o ngā toa a Tūmatauenga i a ia. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.